Аԥсуаҵас агәаӷь зызҭаз арԥысын Даур Шьоҭа-иԥа. Абас ашәара захьӡу издырӡомызт. Уи иара абри еиҿыркааз аидгылара анаԥҵаха, иаразнак арӷьажәҩан аибашьцәа авамгылеи, агвардиа ҟамлеи, амилаҭтә гвардиа. Убри, абри аанда ашьаҟақәа ишдырӷәӷәо еиԥш аҷкәынцәа аламгылеи, убыс шьаҟа ӷәӷәан аӡәы ҳәа иаларсыз иакәын иара. Убыс даҟан. Нас аибашьра иалагаанӡагьы аԥышәа ӷәӷәаны иоухьан. Избанзар, абри уахгьы-ҽынгьы лацәааихьшь ҟамҵа, ажәлар рхьаа, ажәлар ридеиа, Аԥсны ахақәиҭра ҳәа абри зегьы-зегьы злаҽыҩкны иҟаз аҷкәынцәа зегьы. Убри иара, са убыс дызбон, аҷкәынцәа егьырҭ ҳашьцәагьы, ҳҩызцәагьы рацәаҩны исгәаламшәо, аха иара уи иҩныҵҟала даара дарҭынчуамызт, аҵыхәтәанынӡа абри ҳазҿу наҳагӡароуп ҳәа иашьҭаз ҷкәынан, зыҽкынҵа иашьҭаз ҷкәынан. Дагьшәомызт, нас деиҿкааҩхеит. Нахьхьи раԥхьаӡа Егры, нырцә-аарцә аиҿагылара аныҟала, аибашьра ҟалаанӡа. Убрагьы раԥхьа дгылан дцеит иара, аибашьцәа, ҳаибашьцәа раԥхьа дгылан дцеит. Уа дыҟан, уа дтәан, ргәы шьҭихуан, дыԥхьагылаҩын. Убыс дшыԥхьагылаҩыз иара агәыԥ, арота дшеиҳабыз зҳәаз еиԥш, убыс аибашьра далагылеит. Ануаа рхәы амца ахьакуаз, аха ануаа рхәы уҳәаанӡа иҳәатәыми, Агәыӡера раԥхьатәи аидыслара ақырҭқәа аналала, ара атехника рыманы, абронетехника рыманы, раԥхьатәи аидыслара Вова Владимир Гьаргь-иԥа Аршба ирхәҭеи аӷеи раԥхьаӡа еидыслеит. Уи абри Владислав Григори-иԥа игәалашәарақәа рҿгьы иазгәеиҭоит, раԥхьатәи ааха ҟазҵаз абри Вова Аршба дзеиҳабыз архәҭоуп Агәыӡера ҳәа. Нас ауп ара ашҭа ҟаԥшь аҿы абаррикадақәа ҟаҵаны аиҿагылара бааԥс аныҟала, аха уа убри аидыслара иҟалаз дыҟан, аҿы дыҟан Даур Занҭариа Шьоҭа-иԥа. Убра дҭахеит Багаҭелиа ҷкәынак, иара Даур рҩызак, Ленинградтәи арратә политикатә ҵараиурҭа иалгахьаз, дызбахьан аҷкәын, убра снеихьан сара. Аслан уа даан, Занҭариа, Даур рыцҳа уа иҟан. Нас аидыслара ҟалеит, аха рымч зықәхоз акрыҟазма арҭ, атанкқәа, атехника, адивизиа аларгалеит. Рыбџьар дара рцәымӡырц азыҳәан, жәҩала мацара Аршба ирхәҭаҿ иааз, ушьҭа нас аӷа дҳақәлеит. Жәҩала мацара абна илган уахынла, иахьырымбашаз амҩақәа ԥшааны бнала мацара Тамшь икылсит. Абџьар рыман. Убри абџьар иаџьаԥҳаны инаргаз ауп Даур иҩызцәеи иареи, нас апартизантә хеидкылагьы злаҟалаз, аҿагыларагьы злеиҿыркааз. Убыс даан иара. Ануаа рхәы абастион еиԥш иҟаиҵеит иара. Иара, Степан, Аслан, нас урҭ ржәҩахыр, Заза, ржәҩахыр еибыҭаны иҟамызт зегьы, аха еиҳарак абри иара, са изласаҳахьаз ала, иара Степан иҳәо саҳахьан, Семион иҳәо саҳахьан, абри иҟаиҵоз џьаршьон. Арахь ҵарауаҩын, афилософиа, абри аполитика иалаз, ауаҩы аҭоурых здыруаз ҷкәынан, аха аибашьраан абни Мушьни Хәарцкиа рыцҳа уа дара рҿгьы днеихьан, знык-знымкәа, ҩынтәымкәа, уа Даур Занҭариа иажәабжь аҿгьы иббахьеит, егьит, Ануаа рхәтәи ахҭысқәа ртәы. Абри уахынла аӡәгьы иҳамҳәаӡакәа, ибжьы мыргаӡакәа ԥшыхәра дцон рҳәеит. Аӡәык-ҩыџьак аашьҭыхны, ихала данцозгьы ыҟан ҳәа саҳахьеит иара Даур ҳәа иааз. Аӷа дахьтәаз, аӷа ихырӷәӷәарҭақәа зегьы ҭҵааны, аӷа итыл аҿы днеины, ажәабжь иман дахьтәаз еилкааны, нас ажәылара еиҿикаауан рҳәеит. Абаша-маша акәымкәа, атанк хьанҭа ҭадырхеит. Убра Ануаа рхәынтәи ақырҭқәа ртанк ҭадырхан, аха аҭыгара цәгьахеит. Арахь аҟәҟәаҳәа ахыхь еиларҵо атанк узҭыго иҟазма, аха убри иара Даур, иара раԥхьаӡа иара ибзоураноуп ишалагаз, излаҭыргоз ҽа техникак ԥшааны, са иахьынӡаздыруа, атракторқәа ԥшааны, егьины ирулакгьы иҭыргеит. Идеиатә уаҩын иара. Убыс иазыҟаҵаз аҷкәынцәа неит азыҳәаноуп аиааирагь злалыршахаз, мамзар аӷа даҳгәыдлеит, бџьарла иҽеиҵырпапа, ас еиԥш аҟәышқәа, ихәыцуаз, аԥшыхәра анаҭахгьы аԥшыхәшьа зҵаз, аибашьра. Иабааигеи убри аԥшыхәра иара? Уи иара ицәа иалан, ишьа иалан, абри, абни идыррагь ихәеит уа. Информациала деибыҭамыз, акыр даԥхьахьан, акридыруан. Убыс Баграт Уасил-иԥа иҳәон зны-зынла, Аслан днеины ахсаалақәа ааҵаны исирбон, арратә хсаалақәа ҳәа иҳәо саҳахьан, Чылоу Баграт далахан, нас ԥыҭраамҭак. Убыс рхала ирҵазоуп. Нас иара убри Даур Занҭариа, Заза, Аслан, егьи убырҭ ирхьыԥшны ицеит ԥыҭҩык, раԥхьатәи агвардиа ашҟа ианнарԥхьа, шәааи, абааԥсы, аструктура еиҿкаауп, ҳалагап аусура ҳәа Арӡынба иҭижьыз аусԥҟа инақәыршәаны, рҽеибаркны иандәықәла, абри Тамшьаа ргәыԥ ду иааз зегьы-зегьы абри Дима, Даур ҳәа ҳзышьҭоу, Заза, Аслан, Стиопа, дара зегьы ус еихьыԥшны ицаз роуп, еихьыԥшны. Ҳара ҳгәы ҭынчшәагьы ҳаҩны ҳанахыз аамҭа азыҳәан дара уаха шаанӡа абџьар аџьаԥҳаны аизгара иаҿын, аибашьра шықәсык шагыз аџьаԥҳаны аизгара иалагахьан, са исгәалашәоит, ана ицон, ара ицон, иахьымцоз, иахьымаауаз егьаамызт, урҭ рцәа иалашәахьан зегьы. Рцәа иалашәахьан, иазыҟаҵан ҩныҵҟала. Аха егьа уазыҟаҵазаргьы, 10-нтә, 20-нтә, 100-нтә рыла деиҳаны аӷа дануқәлалак, угәы ҭрысыр алшоит, аха арҭ ргәы мҭрысӡеит, агәаӷь рызҭан, ахаҵара рылан, ршьа иалан. Сара иара Даур Занҭариа ҳәа бызҿу, абас деилаҟаца дыҟан иара. Махәҿалагьы дыӷәӷәан, дыррала, махәҿалагьы дыӷәӷәан, алафгьы иҳәон, бааԥсыла алаф бзиа ибон убри, исгәалашәоит, аибашьра ҟалаанӡа убыс лафқәак иҳәон, укьатеиах ԥиҵәон. Абри Даур ашәҟәыҩҩы, Даур Занҭариа, аригь Даур ихьӡуп, уигьы абарҭ дара Дим ҳәа иаҳҳәон, Димраа рлафқәа цәгьала дырзыӡырҩуан, нас ихәеит иара ароманқәа, Хьтәы Барбал ҳәа, абни «Золотое колесо» аниҩуаз, убырҭқәа зегьы хирхәеит, аума рылшеит. Акгьы ркӡамкәа аӷа дԥыххаа дҭарҵеит, напышьашәала иркыз, абрахь џьара ҳаирплан хәыҷқәак аннеиуа, акы наргон, рыцҳа, нхыҵынтә акы ааргон, абас ала рҽеибырҭон, абџьар дара шаҟа рҭахыз абџьар рыман иаазгьы. Иԥшәма хәыҷык лыхцәажәар сҭахуп. Дыссирын ларгьы, дара ҟазшьала еиқәшәон, ҳәоула еиқәшәон, ахәыҷы хазынақәа рааӡон, егьи, нас иҷкәынгьы абас ала рыцҳарыла дҳацәцеит, аспецназ аҿы дыҟан, егьи дхазынаха, абнахьхьи уиасны уцозар, днеин, уԥшааны аԥсшәа уаимҳәакәа дувсӡомызт, ус дааӡан, ихәыҷқәа ихазынан. Нас иџьоушьаша ари иашьа Роберт егьи игәы камыжьӡакәа зегь акоуп, убри анхара-анҵыра зегь шьақәиргылеит абыржәы. Ақыҭа рыԥсы алан дара. Даургьы Аҟәеи Тамшьи дрыбжьан, уахгьы-ҽынгьы. Абри ихҭацәыхак ахьааиоулак, абри агвардиаҿы данаҟаз аума, егьиума, Тамшь дымцар игәы иауӡомызт. Абни рхәышҭаара, рабгьы убыс даан, раб ашкол адиректорсгьы дыҟан, рҵаҩысгьы, ҭоурыхҭҵааҩысгьы ус иуан, ақыҭа еиҳабысгьы дыҟан Тамшь. Иара ари ҳашьцәа, ҳаҩызцәа дрылукаартә дыҟоуп. Нас дазыҟаҵан цәгьала дыррала. Кыр здыруаз, абни адиплом ҟаԥшь ҳәа бызҿу, машәыршәа иҟамлаӡеит, уи ирҳаҵәҟьеит, убри дыррала ирҳаит убри ашәҟәы, аҵарагьы бзианы иҵон, убри иаӡазҭгьы иара илахьынҵа абас аибашьра иадҳәалан иҟамлакәа ҭынч аамҭак акәызҭгьы агәра ганы сыҟоуп, иара иҵегь акандидатрагьы ихьчон, философиатә, ауаажәларратә ҭҵаарадыррақәа ркабинет деиҳабын ауниверситет аҿы, дшыҷкәыназ, дшыҷкәыназ. Уагьы ауниверситет аҿгьы зегьы-зегьы илаҵәан, бзиа дырбон, иҟазшьа бзиан, цәгьала ауаҩра илан, анамыс илан. Иахьа 60 шықәса ихыҵуазаарын даазҭгьы, ҷкәына ӷәӷәан, Аԥсны аҵеира ҳәа здырҳәоз, анаҳҳәо, убыс еиԥш иҟоу ракәхап, зыӡбахә ҳәатәу, дара аби-ԥареи иааиҵагылаз зегьы.